E Loblied uf die Mamme vun Hanns Glückstein. Is die Familje noch so groß, so weit verzweigt die Sippschaft bloß mit Unkle, Vettre, Nichte, Tante, mit allerhand fer Averwandte, vum Pappe runner bis zum Sohn. Die Mamme is die Hauptperson. Die Mamme flickt un näht un strampelt, dass re de Rock ums Schiebää bampelt. Sie knoddelt rum un schafft un putzt un kocht, dass kens am Daume schlutzt. Sie bäscht die Kläder, flickt die Hosse, kuriert dem Mann sei dumme Bosse un hot er morge Blosefescht, dann legt s'en seufzend als ins Nescht. Kurzum, wohi de guckscht nur naus, sie is de gute Geischt im Haus. Un sin erscht kleene Kinner do, dann schafft se erscht noch doppelt froh. De Kleene werd verküsst, verhätschelt, sein Popo liewevoll getätschelt un dut en aach mol verschmiere, dann dut s'en widder blank poliere. Sie gibt em s Fläschel, singt em was, geht nunner mit em uf die Gass, singt Lieder vor un dut en strächle un dut am Pappe nochher schmächle mit Aache froh un sunnehell. Mer bstelle noch eens, Pappe, gell? Sie lernt es kleene Kindche depple un dut's mit Zwieback, Breicher päpple, verzählt em s Blo vum Himmel runner, die Märcher un die Feewunner. Sie rolzt als mit em, dut's aach foppe, gebt stunnelang dem Kind sein Schoppe un merkt nix, wann se mit em babbelt, dass es de Kicheschorz verrabbelt. Un schloft der kleene Borzler ei, dann sterzt se in die Erwet nei. In später Nacht, do näht se noch, in manche Windle is e Loch. Sie backt dem Pappe noch drei Eier, sie bickelt Hemde, rittelt's Feier, sie spielt fidel ihr Kichegscherr. Uf eemol gebt's e groß Geplärr, un wie se sich ihr Kind betracht, do hot sich's widder voll gemacht. Sie kennt ke Ruh, sie fiehlt ke Schwäche, wann's widder sauber is gewäsche, dann macht se widder froh un heiter mit ihrer annere Erwet weiter. Do räumt se uf, dort staabt se ab, sie is bis Mitternacht im Trab. Un wann se schlapp un halb kaputt sich wergelt in ihr Daune dut, dann schließt se zu ihr miedes Aach un freet sich uf de nächschte Dag.